Spraok kan väöl. Dat Motto heescht et ja sprachliche Vielfalt. Dan han ich dat Stöckske genannt Spraok kan väöl. Die Spraok, die v'r als Kènger hant geliert bei Zeite, deet in der Regel ós e Läve lang begleite. Die ieeschte Wöörtjes, die v'r spräke, sint för die Eldere e groot Glöck. Van nu an kömmt ömmer mieë dobie, jetz Stöck för Stöck. Sprachlich geiht et mar noch voran un nie mieë trück. Mit Spraok kanns de ärg väöl make. Kanns Rede opsette un se haote, kanns Witze make üvver die angere dann laache. In de Spraok kanns de Gedanke fasse, se formuliere un angere dran deelnehme lotte. Kanns Romane un Gedichte schrieve, Fremdsprache liere of bei de Mudderspraok och blieve. Du kanns schwiege un och jet onutgesproke lotte. In ós Spraok könne v'r noch mieë. V'r könne love, tadele un hasse. Könne Breve schrieve per E-Mail oder SMS, könne schelle of floke, beleidige geiht och sogar. Kanns lege, bedrege of och de Wohrheit sage. Un doch, och kann et dich de Spraok verschlage. Dat es ömmer dann der Fall, wenns de nix mieë wetts te sage. Dann letts de dich alleen un alles es wie afgeschniege. De Spraok lett sich um Wöör nu bitte. Kömmt se dann no dich trück, dann häs de mit de Spraok dann och weer Glöck. Dat woor.